kènto kan Mik. È dâlem hadis kènto tèngghi, "Afdhalus sholati ba'dal maktubah as-sholatu." Berarti kan seakan-akan tadâ' sholat sunnat sè lebbi utama. Èlèna fi jaufil lail tèngghi. Karena ba'dal maktubah tèngghi. Lah, manabi èbhândhingngaghi sareng rawatib. Kan rawatib ka'dinto tadâ' sholat sunnat sè lebbi utama tèmbhâng rawatib. Karena rawatib ka'dinto moljâna asabâb atoro' ka bhârâng sè èmoljâ'aghi, bhârâng fardhu. Lah, cè' ponten kaulâ manabi Mungkin panèka sè keluar hadis panèka parappa'na bahas qiyamul lail. Manabi sè èbahas è bâdâna grup sabellâ kan, tèngghi. Antarana ba'diyah, Isya sareng tarawih. Rawatib sareng tarawih. Rawatib neng sanapa raka'at ba'diyah, tarawih lebbi bânnya'. Kèng-kadhâng orèng ta' ba'diyah, kan sanèka. Kamma utama, kamma menurut kaul asoh, utamaan ba'diyah Isya. Tapè ka'issa' panilaianna min jihah. Min wajhin. Dâri segi ponapa nyamana ngèrèngè sholat fardhu. Adapun dâri segi èsonnattaghi berjamaah dâlem sholat tarawih, ka'issa' lebbi mirip ka fardhu bahkan. Tapè enten ta' ajhelling nèka'na. Dhâddhi ghi' bhuru qiyamul lail, pagghun mongghu ghulâ. La, sanèka pon, secara umum lebbi palèng utamana sholat sonnat. Laèn tèngghi. Qiyam bân Ihya laèn tèngghi. Untuk Ustadz Amalul Yakin, afdhalus sholati dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi ba'dal mafrudati shalatun fi jaufil laili. Ka'dinto hadis fihi hujjatun li Abi Ishaq minasy Syafi'iyyah ala anna shalatal laili afdalu minas sunanir rawatibi. Dhâbuna Imam Ishaq dâri mazhab Syafi'i bahwa sholat malam panèka lebbi utama katèmbhâng dâri sunnat-sunnat rawatib. Cuman, wa qala aktsarul ulama'i, innar rawatiba afdalu. Innar rawatiba afdalu. Bahwa, dhâddhi dhâbuna Imam Abu Ishaq panèka bahwa sholat malam panèka lebbi utama katèmbhâng sunnat rawatib. Cuman, sè bânnya' dâri para ulama tetep adhâbuwâghi bahwa rawatib panèka sè lebbi utama. Tapè indal, sè alal itlaq nyaman pagghun rawatib, dâ' iyâ pola. Pagghun rawatib. Tapè bâdâ tèngghi sholat sonnat, abhâjâng ba'diyah Isya sareng qobliyah sobbhu, maso' ka orèng qaim. Sè mau di' mana? Saka'dinto kadhi sè tang pangartèyan. Ka'dinto èsebbhut pangkaddhâ. Hanya kèng nyebbhut makom. Dhâddhi Pa' Camat, Bupati padâ andi' pangkat. Namong tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Bânnè sè jhubâ'ân bhâjâng malem bân bhâghusân ba'diyah. Ka'dinto padâ andi' makom bi'-dhibi' sèbâng. Oke? Dhâddhi, kita ta' osa, bânnè kita ta' osa bahas. Ka'dinto andi' kennengngan, andi' manzil bi'-dhibi' sèbâng. Pangkaddhâ jaufil lail nga' rèya. Pangkaddhâ rawatib nga' jârèya. Bânnè anandhâ'aghi ka sèttonganna. Taib? Saka'dinto. Èngghi. Terros, ghi. Nettebbhâna panjhennengngan kabbhi dâ' kalabân jumenneng malem, fa innahu da'bus shalihin. Fa innahu masongghuna jumenneng malem panèka kabiyasa'anna, tradisina as-shalihin. Qablakum, sabellunna sampèyan kabbhi. Wa qurbatun ila rabbikum, bân kapara'an dâ' ka Pangèranna sampèyan kabbhi. Wa maghfaratun, la nèka bi' ghulâ ècongngo' ghellâ' neng, anu, ècongngo' è HP nèka lis-sayyi'at. Wa maghfaratun lis-sayyi'at, sanèka, hadis sanèka. Coba è anu, ini mah. Makhdud, iyâ. Bhender. Wa maghfaratun, bân top-totop èkaandi' kajhubâ'ân, wa manhatun, bân nyegghâ anil itsmi, dâri dhusa. Wa fi riwayatin, bân sèttong riwayat, li Tabarani, wa matradatun lid-da'i anil jasad. Iyâ, nolak dâ' ka panyakèt dâri jasad. Dhâddhi arèya, anu, apa nyamana ro, apang-tompang. Apang-tompang, Masya Allah, arè salaènna ka sehat. Dhâddhi kaulâ enga' ka Bâ' Hasyir, rahmatullah alaih. Bâ' Hasyir nèka, subhanallah, sè cuci darah bertahan bârâmpa taon dâri cuci darah pertama, apa? Hah? 5 taon. Bâ' Hasyir acarèta kaulâ, "Engko', Cong, pernah ketemuan bân supir, to'an bân engko'. Sehat luar biasa, Cong." Can Bâ' Hasyir. Dhâddhi engko' ma' atanya, pola kèng andi' pil apa-apa. Ajâwâb supir, adâ' polè can Bâ' Hasyir. Mon malem, sabellun sobbhu la jâgâ la. Abhâjâng. Dhâddhi bhender ya, sesuai bân rèya sè matradatun, apa? Lid-da'i anil jasad, iyâ. Iyâ, iyâ. Marèn. Lah, iyâ, mon enga' Ghustè Kanjeng Nabi rè termasuk kan bânnya' ilmuwan-ilmuwan Amerika Islam gara-gara anjuranna Kanjeng Ghustè rèya. Tongghâlla orèng ngalakè'è sonnat rowa. Apa parlona sonnat can rèng Amerika? Ternyata, tinggal urus-urus. Orèng lakè' èsonnat rèya, tinggal urus-urus, arèya, apa nyamana rowa, ya Allah? Orèng lakè'. Bânnè orèng lakè' èsonnat, apa? Orèng aghâmè toju'. Iyâ. Èkasalamet dâri panyakèt apa? Prostat, iyâ. Terros, èngghi. Èngghi. Terros, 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 tadi malian, mari, Cek. Allah. Mon carètana B.J. Habibie, sebelum sukses dhâddhi insinyur, insinyur, Ki. Terros? Terros, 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 terros. Nah, nèka saèngna orèng kafir duwâ' lakè' binè'. Mon nèka kènèng panèka, rankingnga kènèng panèka. Tong duwâ', tong duwâ'. Ya Habibie tekka ralè palè ta' bisa. Akhèrra atanya'aghi, "Apa tips kakè? Ma' bisa cerdas dâ' iyâ?" Terros, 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 Sir. Sallallahu alaihi wasallam. Ajâ, akhèrra èbukka' korsi la-bâlâ, ya. Engko' nemmo tips jârèya dâri kètab kakè, dâri Qur'an. Qiyamul Lail. Ya, sèng B.J. Habibie jârèya rèng Islam, Qiyamul Lail, santa'an so sè kaduwâ. Langsung èkejar, lem satengnga taon langsung ècapo'. Iyâ. Iyâ, enga' engko' sè masalah hiuru, sè masalah ilmuwan maso' Islam gara-gara sonnat, bânnè rèng lakè', rèng binè'. Rèng binè' èsonnat, ternyata tinggal èselidiki bi' ilmuwan Amerika, arèya èkasalamet dâri kanker rahim. Rèng binè' sonnat. Iyâ. Terros, ya. Wa rawa Ibnu Abi Dunya wal Baihaqi, "Asyrafu ummati hamalatul Qur'an." Panyarèta'aghi pasèra Ibnu Abi Dunya wal Baihaqi, dhinèng pan-bârâmpan jâ-moljâna ommat, tang ommat, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' pakè alif, kan? Hamalatul Qur'an, pan-bârâmpan orèng sè apa? Ta' pakè alif, langsung asyraf. Langsung, palèng moljâna tang ommat panèka hamalatul Qur'an. Kèng tèngènga ka hamalan rè patot angghuy asyraf sè. Kan hamalan rè jama' sè. Jama'. Iyâ. Dhinèng jhâ' pangrajâna apa? Tadâ' alif, ya. Dhinèng jhâ' pangrajâna tang ommat panèka hamalatul Qur'an wa ashabul lail. Dhinèng palèng moljâna tang ommat panèka orèng sè afal Qur'an, hamalatul Qur'an, ko orèng sè afal Qur'an, wa ashabul lail, bân sè andi' malem, orèng sè bhâjâng mon malem. Èngghi. Dhâddhi, orèng afal Qur'an nèka termasuk nèka, anapa nèka orèng afal Qur'an nèka mè' èghândhèng bi' ashabul lail? Polana padâ-padâ an-nur. Dhâddhi, orèng hamalatul Qur'an nèka bi' Allah Ta'ala èberri' mahkota sè kèma dhau'uhu, tera'an mahkota nèka padâ bân tera'an arè. Dhâddhi, ngencar sè maso'a ka sowarghâ. Pas bânnè karo ghun sè afal, emma' embun padâ èberri' kèya. Dhâddhi, emma' embun, pas polè è antarana orèng sè akalambhiyân ghu'-lagghu'ân emma' embun, orèng afal Qur'an. Dhâddhi, orèng ghu'-lagghu'ân ta' akalambhiyân kabbhi, kecuali embun orèng sè afal Qur'an bi' Allah Ta'ala èkalambhiyân. Sampè' atanya, "Ponapa ghulâ mè' èkalambhiyân panèka?" Gara-gara ana'na kakè afal Qur'an. Mandhâr poto dhân ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bi' Allah Ta'ala èrezekèn afal Qur'an. Amin. Warawat Tabrani fil Kabir. Ngèrèng. Bâdâ pertanyaan? Sè hamalatul Qur'an nèka manabi èmot ènèng keterangan nèka ta' sembarang. Artèna sè lakaran betul-betul aghuna'aghi Al-Qur'an. Sampè' èdhâbuwân ulama, bânnè karo ghun sekedar afal. Manabi bhârâng sè halal èngghi halallaghi, bhârâng sè haram èharamaghi. Sehingga ollè kedudukan napa sè èterrangaghi panjhennengngan, kassa. Èngghi, lerres. Samangkèn pertanyaan dâri dhân ghulâ pribadi, saompamana karo afal surat Munjiyat, surat Kahfi, bâ' padâ èmahkotèn kèya, Ali Utsman? Apa sadhâjâna Qur'an bâru ollè mahkota rèya? Dhâddhi, sanget, sanget istimewa orèng afal Qur'an nèka, sanget istimewa. Jhâ' anon sè sampè' èpessen, soro jhâ' sampè' san-rasanin. Èngghi polana nga' panèka. Tapè èsambhung sareng Ustadz Farid, alè'en Sohibil Bait nèka, sè bisa'a andi' pangkat enga' panèka, sè orèng afal Qur'an pas èamallaghi. Sapanèka èngghi, Ma'kè Farid? Èngghi. Kan mèlan mangkèn. Ta' èangghuy pon istilah hamil. Soalla sulit hamil. Mangkèn èangghuy hafid. Hafizul Qur'an. Tapè hafid bân orèng ta' hafid, jauh, Mas. Jangan sama. Èngghi. Hamalatul Qur'an wa ashabul. Sohib Keppo bâri' ta' hadir. Manjeng. Manjeng. Èngghi. Tapè arè Sohib rèya mangkat dâri Plakpak, ta' mangkat dâri Keppo. Mangkat dâri mujtama'. Ghântèyan. Thayyib. Dhâddhi, hamalatul Qur'an bân ashabul lail. Bân polè orèng ahli jhumenneng malem panèka èkatèra' mowan. Èkaghântheng. Dhâddhi, mon bâdâ orèng terro ghânthengnga, ta' osa ghi' mellè make up napa la, bân malem jâgâ malem. Kosmetik nèka sapanjhâng malem nèka. Iyâ. Toh? Dâri ma? Bhunten, Mbak, la kan la bâdâ. Dhâbuna anu, dhâbun pèssè bâdâ, kaloppaèn ghulâ ghi' adhâbu, "Man kathurat sholatuhu bil lail, hasuna wajhuhu bin nahar." La kan la èkaghântheng. Ai. Dhimèn. Ngèrèng, ngèrèng. Kèng dhimèn, ghulâ. Nèng è kètab-kètab akadhi karangan Sayyid Abuya Muhammad, Khasaisu Ummati Muhammad. Abdhina tempat ngajhi samangkèn nèng dâ' Wafa. Pakadân, Jalili, pakadân. Maos Al-Qur'an di luar kepala ka'dinto lebih bagus ngoladhi Al-Qur'an, ya, Pak. Maos sareng ngoladhi Al-Qur'an. Èngghi. Kenapa, kan? Èngghi. Èngghi, lerres, èngghi, lerres. Èngghi. Èngghi. Sajjhâ paghi' apal polè. Lerres. Èngghi. Sanaos apal. Betul, betul. Tang pagghun lobby lah, dua malam. Bhâghusân maos nèngalè Al-Qur'an. Sakalangkong. Sanaos apal, pagghun bhâghusân nèngalè maos nèngalè nadhara nèka. Èngghi. Masalah qiyamul lail, dân kaulâ pernah mèreng keterangan dâri ghuru dân kaulâ, Kè Basyir Fadlillah. Jawab. Apa, pondhut dâri mana, Pak? Mardadatun lidda'i anil jasad. Bahwa orèng sè biyasa'aghi qiyamul lail ka'dinto bisa matadâ' panyakèt dâri jasad. Ka'dinto ca'èpon bânnè namong dâri jasad, sampè' dâ' ka panyakèt dâ' atè. Karena atè termasuk dâri jasad jhughân. Dhâddhi bâgiyân panyakèt-panyakèt atè, hasad, kibir, ujub, manabi orèng ka'dinto biyasa qiyamul lail, insyaallah ka'dinto lordu atèna èngghi, maka patot kaangghuy ètangghâ' kaangghuy hadratillah. Oke. Anil jasad èngghi. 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 Èngghi, ghâllu, ghâllu. Halo, Katup, Katup. Kita-kita terus, ya? Remma jalan, Katup. Untuk giat menjaga malem, ya. Kita-kita, ya. Malè ta' tebbhâs ngajhi malolo. Paham gue maksudnya. Ya, bânnè untuk giat, bânnè dâ' kan bingko' ghiyâ rè kabâlâ. Mon terro mendukung kaangghuy abâ' rè ta' berrâ', mon sè jâgâ ghâmpang. La nyabâ' alarm. Cuman sè pas iyâ, arèya di antaran kan sèttong di antaran bi' ulama èsoro dhuli tèdung. Dhâddhi mon marè bhâjâng Isya, la marè rit-wirid maca Fatihah sabidhâk sèttong marè, shalawat marè, asarèn. Arè pas mar duwâ' qailulah. Pas mar, iyâ ta' mangkan. Manabi terro ghâmpang ajâgâ, ghâmpang gitu, jadi. Mènta jâgâ ka sè binè'. Insyaallah mujarab. Èmot ka ajhelling maca Qur'an kalabân ajhelling, kalabân negghu' Qur'an, ka'dinto kan jhânga-jhânga. Ngoca' èngghi pakajâ. Mabhunga sè laèn, mata ollè ghânjhârân, tanang ollè ghânjhârân. Dari mata turun ke hati. Tanang itu ngrennyeng. Almas, negghu' itu ngrennyeng. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi makè la can Mbah Halili, dhâbuna Ka' Wafa, makè la orèng afal di luar kepala, sè laèn ta' ollè ghânjhârân, mata ta' ollè ghânjhârân, kopèng ta' ollè ghânjhârân ompamana, sè sakèng ta' èpakajâ, atau tanang ta' ollè ghânjhârân. Ka'dinto kadhi. Pas saompama kèng bâdâ sè alaksana'aghi bhâjâng malem, anu, san-mèsan maos Qur'an è solat, è soladhâ. Dipaman samakra', samakra' atau bâdâ makra', rè kan pabâk pas sampè' pendhet sè nyama bettès. Pola panèka sè kor jhâ' niyadin kèng nyarè tamba. Negghu' Qur'an sanaos èlik-bâlik, rè kan ngobu bâ' panyabâ'ân. Iyâ kala'. Bukka'. Bukka'. Kètab Majmu' sebbhuttaghi. Ta' napa. Ghi-righi. Ka'dinto terro narèksan. Iyâ, bâdâ pertalna kètab dâggi' motomoy grup. Èngghi. Terro narèksana kan, ca'èpon sè ghi' bhuru ka'dissa' manabi bâdâ sè hafal Al-Qur'an rèng seppo duwâ'na ka'dinto, napa? Èangghuyyaghi mahkota paghi' arè kiamat sè ka'dinto. Terkait sareng alè' ka'dinto. Ceng Fi. Èngghi anu, napa ka'issa'? Èpondhut majhâdhi' sè ka'dinto. Èpondhut majhâdhi' dâri ghi' kana'. Artèpon sè abiayai untuk menghafal ka'dinto kan majhâdhi' bânnè rèng seppo dhibi' sè ka'dinto. Nah, èngghi. La, sè ètarèksana paghi' è ajunanna Ghustè Allah ka'dinto. Pasèra ka'dinto. Napa dâri rahmat Allah sadhâjâna pa'-empa' saka'dinto? Èngghi. Padâ nèka pernah terjadi salah sèttong daerah. Nèka bâdâ orèng ta' andi' luar biasa. Ketika dâri bingong tara ka kobhurân. Orèng nèka mon la karowat tara ka kobhurân, marè, bèrès. Dhâddhi dâpa' ka kobhurân tafakkur. Dâ' emma sè ollèya? Ghi' pas bâdâ orèng mèkol mayyit, Karo ghun neng sekitar kampah pas embu'en. Dhâddhi korang orèng sè matoron ka bâbâ. Dâpa' ka dâlem, ghi, itu dâpa' dâ' ka dâlem, panèka ghun marè èsarènaghi padhuk dâ' ka bârâ', èpadhuk. Ngaten. Marèna dâri ka'dinto cèpon pas mangghi labâng. Bâdâ labâng lowas panèka è adâ'na mayyit panèka. Kebbunan-kebbunan luar biasa. Sampè' dâpa' dâ' ka dâlem panèka cèpon bânnya' anu, bânnya' ponapa èngghi istana bân samacem. La nèka ngataowè mayyit panèka neng-enneng èambâ' bân askaril amwat è dâlem. Èngghi, akhèrra èngghi kalowar orèng panèka. Kalowar marè èbhendhem polè. Partama kalènger, gitu. Dhâddhi sè bâkto ngataowè panèka kalènger. Bân orèng sè è attas ta' anggu ta' ngataowè ponapa. Panèka. Karna partama kali orèng mon ngataowè parkara bhârâng sè makasambu'na kenceng kalènger. Èngghi. Sè towa nyabân, bânnè mayyidda. Pas marè dâri ka'dinto, beberapa waktu kemudian, bâdâ mayyit polè èosong ka tempat panèka. Padâ embu' panèka sèttong. Èngghi matoron polè, la marèna matoron panèka pas ngataowè, ta' kalènger. Ma' sapanèka, polana mon la ngataowè du kalè saka'dinto. Padâ cèpon moso Ghustè Kanjeng Nabi partama narèma wahyu partama kan katako'an, "Zammiluni, zammiluni," dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Sampè' ngetter Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè setelah marè dâri ka'dinto biyasa. Èngghi, Ghustè Kanjeng Nabi nèngalè Sayyidina Jibril alaihissalam partama kalènger, samabut. Èngghi, kèng marèna dâri ka'dinto biyasa. La panèka cèpon ngataowè padâ. Akhèrra napa cèpon ètanya'aghi? Ghun kalowar ètanya'aghi ka èbhuna. Panèka saongghuna pasèra? Pas ana' sè sabellunna makaro pasèra èkabâlâ, nèka ana' ghulâ kabbhi duwâ' panèka. Ma' pas andi' pangkat kadhi ka'dinto ghulâ nèka ngataowè, nèka orèng ahli ngajhi èlmo, mondhuk. Sè dâ'-adâ' karo mondhuk. Sè abiayaè panèka. Nèka. Èngghi, la sè dâ'-adâ' karo mondhuk, sè abiayaè panèka. Karna panèka ta' mondhuk. Dhâddhi abiayaè dâri materi, èngghi, sè kaka' panèka. Èngghi, la panèka ngaollè wâ'-duwâ'ân panèka padâ ngaollè ghânjhârânna, bân ngaollè ponapa sè èsadhiyâ'aghi. Dhâddhi rassana, ghâdhuwânna panjhennengngan panèka èbhun sè asli ngaollè, pas sè sèttongnga panèka majhâdhi' panèka ngaollè kèya. Hadis sana bhunten èngghi. Ka'dinto bagi hafizul Qur'an, ka'dinto bisa nyafa'atèpaghi dâ' ka 10 kalowargana. Nah. 10, 10, 100 èngghi. Masalah qiyamul lail ghi' bhuru, resep terro jâgâ ta' èngghi. Mara terrangaghi ka Muafi. Ghulâ, anu, andi' cara dhibi' ghulâ. Ngènom tèng-tèdungan. Malè jhukemmè. Lah nèko ghulâ. Èdingngaghi ghulâ, èdingngaghi ghulâ. Lah nèka ghulâ è bâkto tèdung, ghulâ amèmpè. Mè' panjhennengngan, kè. Ora, ora, ora. Ghellâ' kèto amèmpè. Tapi ma' Kè Yoyo, iyâ, nyaman jadi mopakat, mopakat. Enga' mangkèn panèka. Sè ngènom apa nèka, lho? Dhâddhi, ngaran. Bâdâ tambâ'ân ka'dinto. Èngghi, sakejjhâ' maèn sè tambâ'ân. Memang kita usaha, ngoca' insyaallah. Sampè' dhâng ghulâ sampè' samangkèn èngghi apa nyamana, salut bân ngormat dâ' ka panjhennengngan kabbhi mènangka ahli ilmu. Amin. Èngghi. Ka'ennang. Ka'ennang ka'dinto, ka'ennangnga Ma' Kè Jazuli, èngghi. Ka'dinto la ka molaè ghi' kana'. Abhâjâng Isya malem. Pokol 3, 3.30. Ka'dinto niyaddhâ untuk qiyam. Dhâddhi abâ' ca'na ka'ennang, engko' man jâgâ polana ta' abhâjâng Isya. Buh, engko' ghi' ta' abhâjâng Isya. Ka'dinto sampè' samangkèn. Kèng karo ca'na ka'ennang, dâ' emma, Ka'? Bilâ kakè emma' bhubhâr. Iyâ, ghântèna emma' la, man, la ngèdhing bân 2.30 bân na'-kana'. Ngoca' alhamdulillah. Saè ka'dinto, ponapa nyamana? Èngghi panjhennengngan nyarè cara. Pas èmot ka makom, makomma orèng ghi' bhuru dhâbuna Ka' Yasir 100. Bâdâ sè adhâbuwâghi panjhennengngan la tao, orèng andi' pangkat ka'dinto, èngghi, orèng andi' pangkat ka'dinto, insyaallah, sajâ-anjân bisa ngangkès na' poton 70 orèng. Mantan dâri kaulâ sareng panjhennengngan bi' Imam Abdul Wahab èangkès dhâddhi apa? Manabi sè mèreng polè ma' Kè Hali bânnè Isya. Bâdiyâ sabâ' malem. Dhâddhi malè. Iyâ, dhâddhi sè anu, pas kepikiran. Dhâddhi mon fardhon pagghun awal waktu kan, padâ ngaollè ka'dinto, padâ ngaollè fadilah. Karena è dâlem Umdah sè kabâlâ bahwa kilè sonnataghi salat Isya panèka ba'da muntasifil lail. Sonnataghi. Pas polè, dâri ca'-bâca'an sè kenceng majâgâ malem, dhâbuna ulama, èpakon maos ya kaukazu. Ya kaukazu, ya kaukazu, ya kaukazu, aikidni fi sa'ati kadza wa kadza. Nyaman haddam ya kaukas ini. Isi. Agullak. Ya kaukazu rèya nyaman haddam ya. Nyaman malaèkat. Nyaman malaèkat. Nyaman malaèkat sè tokang jâgâ bâkto tengnga malem. Ya kaukazu. Ya kaukazu. Ya kaukazu. Aikidni. Fi sa'ati kadza wa kadza. Ka jam sapanapa? Aikidni sa'ah tsalitsah, misalnya. Aikidni sa'ah tsaniyah, atau Alarm, angghuy malaèkat. Èngghi, napa? Enjâ' ca' Madhurâ padâ. Ya kaukas, ya kaukas, jâgâ'aghi ghulâ panèka è jam sekian. Èngghi. Ha, è kaukazu. Bâdâ polè, Tello kalè. Kèng kalabân sarat panèka mon mella' jhâ' meddem polè. Enten lakar la anu nèka, lakar la panèka, anu panèka tantangna. Bisa èjâgâ, kèng karo ghun mon jâgâ mon meddem polè, nyata ta' jâpon. Napa? Èngghi ta' ponapa mon ta' onèng sabâsa. Èngghi. Pernah mangghi'i neng anu, neng Ruhul Bayan. Kaulâ bhuktèyaghi dhibi' panèka. Kèng bânnè pas jâgâ malem, kèng bânnè pas jâgâ. Kèng ngèdhing. Maca ayat sebelum tadu, maca ayat Kahfi, "Innal ladzina amanu," "Innal ladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum," "Innal ladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula." Itu ya, bener. Khalidina fiha. Lah, marèn jâ, anu, "Allahumma aiqidhni fi ahabbi sa'ati ilaik, wasta'milni bi ahabbil a'mali ilaik." Bâdâ ya, marèn jârèya adu'a. Pas kèngèng jâ' kol bârâmpa. Ngecit. Ka'dinto sè, anu, sè hadis, anu. Wa an Ali, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qara'al Qur'an fastadhharahu," artèna pas ngapallaghi, pas èapallaghi, fa ahalla halalahu wa harrama haramahu, adkhalahullahu jannatah. Wa syafa'ahu fi asyratin min ahli baitihi. Anu, Mak Yasir, kepanjangan dari sè, anu, panjhennengngan, ghulâ enga' Ka Imam pernah apangajiân. Dhâbuna Ka Imam, kaistimewaanna orèng aghuru nèka, mondhuk, ngajhi, aghuru, nèka paghi', saompamana kapasitas sè èberri' Allah Ta'ala kaangghuy nolong ana'na bârâmpa, Yuran? Hah? Iyâ. Arè tadâ' la. Ana'na lebbi dâri bitonganna sè kapasitas. Jadi, arè can Ka Imam dâ' emma. Jhâ' rèng bhârâng ana' arè ma' jângghân mateng tèla' leb-kellebhân è naraka. Jhâ' rèng sokon tacarbuk ka apa? Ka tomang. Arè engko' sè bulâ' can Ka Imam. Tapè istimewana orèng mondhuk, orèng aghuru, panèka cè'èpon. Tinggal ta' bisa, mator ka ghuruna. Ghulâ kapasitas ghulâ ampon tadâ' makè. Kuota ghulâ kon tadâ', misal ghulâ makè Jamal. Ghulâ pon tadâ'. Dhâddhi Jamal adhâbu, "Engko' tadâ' kèya la, Fi." Makè Jamal mator ka Ma' Uwan, Ma' Uwan ka attas, ka attas sampè' ujung kasèlakan la tadâ' kapasitas. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soalla Kanjeng Nabi la kan la ta' endâ' bi' Allah Ta'ala èberri'na, karna asalla Kanjeng Nabi rè ta' èberri'na pangkat syafaat. La kan la pas èparowa. Saompamana ommat 1000, 500 sowarghâ, 500 naraka. Tapè Ghustè Nabi ta' endâ' pagghun ko', pagghun. Dhâddhi di antara jârèya na' poto èsabâ' ka pondhuk parlon jârèya. Ghu-lagghu malè bisa ka attas, ka attas, ka attas, ka attas. Èngghi, mangkèn tentang, anu, tokolan dâ' dhân kaulâ pribadi. Masalah qiyamul lail ka'dinto, sèttong kètab bâdâ, riwayattaghi bahwa bâdâ sèttonga santrè mator dâ' ka ghuruna, è dâlem ta' bisa qiyamul lail. Maka sareng kèyaè ka'dinto èpakon mabânnya' istighfar. Berarti sè ta' bisa menjaga malem jârèya dusana kakè. Ta' èkendhâi, ta' ètangghâ kaangghuy tor-mator dâ' ka ajunan Allah è tengnga malem. Dhâddhi, dâ' polè ka'dinto intina bilâ ta' bisa qiyamul lail, kèng rajâ dusa. Nastaghfirullahaladzim wa natubu ilaih. È dâlem sèyangnga nèka sè kenceng majâgâ dâ' ka malem nèka, mon è sèyangnga ta' bânnya' lako maksiat. Jadi ya. Karena maksiat sè malem, sè sèyang panèka bisa berdampak dâ' ka orèng untuk bengngèng jâgâ malem. Mèlana sala sèttong ulama, mon ta' kalèp, Sufyan Ats-Tsauri, è ka'dissa' adhâbu, sèttong bâkto sèngko' rèya èpa ta' bisa jâgâ malem sekitar 6 bulân. 6 bulân. Heeh. Akhèrra ponapa? Èkasossa sampè' panèka. Èkasossa. Mangkana pas sèttong, rèkan sèttong bâkto, pas èanu, kusyifa anhul hijab. Sampè' beliau panèka èngghi èpanèngalè, èpamèmpè, èpamèreng bâkto ka'dissa'. Napa sebbhâbbhâ sè pas dâlâ 6 bulân panèka ta' bisa jâgâ malem? Mangkana cèpon lèbât èngghi ngataowè orèng nangès. Orèng nangès, yâ. Orèng nangès parappa'na ibâdâ, nangès parappa'na ponapa. È dâlem atèna karettek, "Hadza mura'in." Arèya rèng terro alem, arèya mon jhâ' dâri sèkotta sè nangès, jârèya. Rèng terro alem. Sebab nèka, bâdâ persangkaan jhubâ' dâ' ka orèng panèka bisa, ta' bisa, 6 bulân. Pas polè, èngghi, salaèn lakar la orèng jâgâ malem panèka èkasalamet akhèr, èngghi, bân èkasèhat bâdânna, pas èkasalamet compo'na dâri malèng. Anapa? Karna malèng sè ngèco' ajellas tengnga malem, jârèya. Èngghi. Maka è ka'dissa', ponapa cèpon mon orèng parappa'an qiyam, malèng tako' sè maso'a. Lah nèka terbukti nèka. Terbukti panèka. Lambâ' jhâmanna Rabi'atul Adawiyah radhiyallahu anha. Nèka Rabi'atul Adawiyah ka'dinto èngghi è bâkto sèttong malem, kan setiap malem Rabi'atul Adawiyah panèka entar ka rakan. Rèken, "Hal laka min hajah?" Rèken tang lakè kakèrè pola andi' hajat apa, èpamarèya ghâllu hajatna. Èngghi. Dâri, anu, khidmah dâ' ka sè lakè. Pas lebbi è dâlem masalah bâgiyân. Bâgiyânna panèka cèpon bâgiyân, bâgiyânna dhibi' nèka èbâgi dâ' ka binè sè laèn. Dhâddhi lakèna panèka èpabinè polè untuk dhâddhi ghântèna abâ'na tatkala malem. Karna lem-malem parappa'na rèpot kalabân, anu, kalabân Pangèranna. La, sèttong bâkto parappa'na ibâdâ, èngghi pas bâdâ malèng. Malèng maso' dâ' ka dâlem. Akhèrra malèng panèka tèngghi ghun kalowara, pas Rabi'atul Adawiyah è dâlem panèka pas kalowar. Artèna entar ka mosolla. Bingung sè malèng panèka. Bingung malèng panèka. Dâ' emma ngètèk è bâbâna lèncèk. Marè ngètèk è bâbâna lèncèk, èpangghi bân. Terros beliau ngajhi, terros beliau ponapa èngghi, pas ro kalowar panèka. Rèkan apora, ponapa ta' apora, sapora. Lah, è bâkto panèka, sè bâkto kalowar, nèka èngghi ta'tsir suhbatus shalihin nèki. Ta'tsir orèng apolongan bân orèng soleh. Nèka padahal niat amalèngnga. Ternyata adâ' dâ' ka dâlem, tèngghi, panèka karna ètemmowa, pas asapora dâ' ka Rabi'atul Adawiyah, pas è panèka langsung ngaollè madad dâri Ghustè Allah, polana sèttong ruwangan bân orèng wali. Pas kalowar panèka kalowar wali. Iyâ, kalowar wali. Nèka Rabi'atul Adawiyah. Dhâddhi, bânnè, bânnè, gitu. Èngghi tergantung. Boleh, ya. La orèng nèka manabi apolong, èngghi bân orèng panèka mostè. La, conto, kaulâ bân sampèyan mon apolong bân orèng atahlil, makin nyata tahlil pagghun. La ilaha illallah, pagghun tekka' sakalèyan du kalè. Sapanèka jhughân apolongan bân orèng alako pan-apan, to, ghellâ' maèn orèng maèn domino, makin ta' maèna. Neng-neng, lu entol duwâ'ân jârèya buwângè, kowa. Pagghun, pagghun, jârèya, rim, rim, telon, rim, telon, kowa. Pagghun, karna napa? Karna as-suhbah panèka mu'assirah. Tao na curhat. Èngghi, tatkala neng-neng. Polè, anu. Polè tip untuk tangè malem, tèngghi. Pèrengngaghi, pèrengngaghi. Tip untuk bisa sholat sunat malem. Èngghi, jhâ' rèng ta' dhâ-padâ orèng ka'dinto. Panèka biyasana polè kèng andi' pangaterro. Kodhu andi' pangaterro. Mon ta' ghâdhuwân pangaterro, insyaallah ta' kèra sapanèka èngghi. Èngghi. Pokokna andi' pangaterro, apa andi' cèdhâ hajhât saka'dinto, insyaallah. Saka'dinto èngghi. Karna ketika hajhât panèka èngghi. Èngghi. Èngghi, mon malem la kan teppa' alandhu' langngè' la kan. Èngghi, naghâi langngè' panèka, èngghi. Insyaallah saka'dinto. Kodhu andi' pangaterro. Pon. Ya, panèka bâdâ faedah tentang nambâghi sè ghi' bhuru. Bâdâ carètana Imam Junaid Al-Baghdadi. Padâ mirip ka'dinto. Maso' ka pasar, onèng bâdâ orèng pengemis bermain. Nèka karettek è atèna. Jhâ' orèng rè jhâ' nyarèya lako sè laya' ra apa. Mon ta' tao iman ka bâdâna. La nèka lastarè solat Isya, pas ghalabahun naum, terros ta' jâgâ. La è lem mèmpè, amèmpè maso' ka pasar enga' peristiwa sè ghellâ' sèyang. Pas èteggor bi' sè orèng, "Kakè tao apa alasanna kakè ta' bisa jâgâ malem? Kakè arasanan sèngko'." Ajâwâb, "Ghulâ ta' arasanan, ghulâ karettek. Mon sè kakè rèng biyasa, kakè ta' dhusa. Kakè rèng andi' pangkat, karettegghâ kakè jârèya èdhusa'aghi." Hadisun nafsi. Èngghi. Èngghi. Lah nèka kalagowanna, yèn entar ongghu ka pasar. Entar ongghu ka pasar, èsarè, ètemmo mèsem orèng. Jhâ' bâli polè, yâ. Kadhi mator. Pon. Manabi nèngalè akadhi nèka ta' èngghi jheng-ajheng manabi ta' tangè malem nèka èangghep dhusa. Tapè èmot akadhi Sayyidina Ali sareng Siti Fatimah ketika sareng Kanjeng Ghustè nèka èpakon ro tangè malem. Jâwâbbhâ, "Jhâ' nèka ampon takdir Pangèran. Ta' jâgâ malem nèka," kadhi nèka jâwâbbhâ. Otabâ èmot ka Sayyidina Abu Bakar sareng Sayyidina Umar kèsa. Aram abhâjâng witir dhimèn, lastarèn solat ba'diyah Isya, pas solat witir. Karena la malem ta' bisa jâgâ. Nah, nèka kadhi napa ta' èngghi? Saya kayak Manabi èmot ka anon Sayyidina Abu Bakar. Èngghi. Kèng tako' ta' jâgâ malem. Mon jâgân pagghun jâgâ. Kèng karo ghun è ka'dissa' ngala' ano, min babil ihtiyat. Artèna lebbi tè-ngatè, tako' abâ' ta' ngèdhing. Mon enga' Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali ngala' è akhèr malem. Bânnè, tabâlik pola artèna. Hah? Ghâ'-aghân. Èngghi nèka manabi kadhi Sayyidina Ali nèka ta' kadhi napa ta' èngghi? Sè èjâwâbbhâ sareng Sayyidina Ali, sampè' Kanjeng Ghustè nèka abâk ngampol ketika èjâwâb kadhi nèka sareng Sayyidina Ali. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala. Bahkan è ka'dissa' ècarèta'aghi tatkala Sayyidina Muawiyah, "Sif li Aliyan," ayo engko' sèfadhi Ali jârèya. La è ka'dissa' termasuk carètana sè èkabâlâ panèka, bahwa Ali panèka rèken bâkto bhâjâng malem luar biasa. Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "Wa thallaqad dunya thalaqan thalathan," kan. Nah, termasuk panèka. Dhâddhi nga' Sayyidina Ali panèka mungkin pernah è sèttong kejadian mungkin ta' jâpo', èngghi. Kèng mon ta' ahli bhâjâng malem, bhunten. Karena èsebbhut è dâlem sejarah bahwa Sayyidina Ali panèka akhadha bil quwwah, ya. Hah? Sayyidina Umar. Pokok Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman, Sayyidina Abu Bakar bân Sayyidina Utsman serasi lakon. Sayyidina Umar bân Sayyidina Ali panèka sè padâ. Èngghi. Ka'dinto kadhiyâ ahlil kisa. Ngoca' pakajâ ahlil kisa. Ahlil kisa ka'dinto kakè bân ko' la ngartè keluarga dâlem. Ka'dinto baginda Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saka'dimma ahlil kisa ka'dinto beliau Kanjeng Nabi, Sayyidina Ali, Siti Fatimah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Ka'dinto sè èparangko, sè èpèkol, èpelluk bi' Kanjeng Nabi, ka'dinto ponapa nyamana? Bintang kita, matahari kita, atau surga kita. Amin, Allahumma amin. Kadhiyâ èngghi kelluhan otabâ sè Sayyidina Ali ompamana èpanglo, ka'dinto kan biyasana manglo ka ana', èngghi kowa. Biyasana emma' manglo ka ana', biyasana emma' neggor ka ana'. Dhâddhi, Engko' bân Farid ta' osa lem-dâlem maso' ka kalowargana Kanjeng Nabi, Allahumma shalli ala Muhammad. Bân ka'dinto Sayyidina Ali adhâbu, la biyasana ana' ka rèng towa. Bânnè kèng ta' langkong Kanjeng Nabi duka, bânnè Kanjeng Nabi neggor, jhelling, bânnè Kanjeng Nabi ceremmet, bânnè Kanjeng Nabi, ka'dinto biyasana teggorra rèng towa ka ana', "Cong, ompamana arapa kakè ompamana, jhâ' bâli'in polè ompamana." Kanjeng Nabi, Sayyidina Ali adhâbu hanya kèng biyasa jâ. Ila kèng bi' Allah ka'dinto Kanjeng ompamana ma, èngghi, ghâllu ra, èngghi. Dhâddhi saè, mon can engko', engko' bân Farid, bân kakè, ta' osa lem-dâlem, apa nyamana, marèksanè atabâ apa sè terjadi tekka' sakalèyan sebagai manossa. Maka Sayyidina Ali, èngghi kowa, èngghi. Sayyidina Omar rèya ma' polè engko' bân kakè, malaèkat, sètan buru. Èngghi. Kèng karo jârèya mayu engko' bân kakè la pagghun ka Ahlul Bait, ka Kanjeng Ghustè, èngghi bân ka Sayyidina Ali, ka Siti Fatimah, ta' osa lem-dâlem, èngghi. Karo sè li-bâliyân, engko' bân katemmon bân na'-kana', èngghi ko' pakajâ. Bân katemmon bân na'-kana', reng-bhâreng, èngghi rèng Islam, ca-kanca, pagghun engko' nganjurraghi, nyoro, setiap malem, sebelum tèngèdhâ, sebelum tèdung, maca sholawat ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 1000, èngghi. "Indama tajlis bil lail wa tusalli ala Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alfan, tahdurul malaikah wa yahdur rijalul lail." Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi cè' saèna, engko' bân kakè, sebelum tèngèdhâ, sebelum terdeb, sebelum tèdung, bân malem maca sholawat ka Kanjeng. 1000 sholawat apa bhâi? Sè jhân-jhân palèng sakonè', palèng pegghâ', sholawat sallallahu ala Muhammad. Insyaallah, sapa sè maca sholawat sebelum tèdung, kalagghun langsung tekka hajat. Amin. Apa orèng sè maca sholawat bân malem sebelum tèngèdhâ, sebelum tèdung, èjhâmin bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâri dhunnya sampè' ka sowarghâ. Amin. Allahumma amin. Narèma kaulâ. Panèka pembahasan qiyamul lail ghi' tangi. Terros ghi. Wa rawa Tabarani fil Kabir. Bân nyarèta'aghi pasèra Imam Tabarani dâlem kitab Kabir, "Man bata lailatan fi khiffatin minat ta'ami wasyarab, yusalli tadarakat haulahu al-hurul 'ain hatta yusbiha." Pasèra orèng sè samalem, sè nginep, bata kowa nginep samalem, ya. Ta' tèdung maksudnya, ya. Dâremma sè? Nginep samalem, fi khiffatin, dâlem sakonè', minat ta'am wasyarab, dâri dhâ'âr bân ènoman, artèna dhâ'âr sakonè', dhâmmang, fi khiffatin. Yusalli, sè abhâjâng, tadarakat haulahu, patang sosol. Hal apa? Hal. Hal abhâjâng, tadarakat haulahul hurul 'ain. Patang sosol haulahu entarana orèng ghellâ' pasèra bidadari sè morka. Hatta yusbiha, sampè' sobbhu. Nèka bânnè paentar ka langghâr, bidadarin paghi' èamba'aghi bi' Allah. Dhâddhi, mon ghâmbhârrâ kan mon orèng sè jumenneng malem nèka, kalabân, apa nyamana rowa, fi khiffatin, apa nyamana rowa, minat ta'am wasyarab, arè tadarakat. Iyâ. Kok ghulâ padâ bân carètana sapa, Li? Sahabat sè amimpè maso' ka sowarghâ pas bidadari. Sapa kakè? Engko' binèna kakè sè langgeng. Pas entara bellu', bânnè satèya kakè. Kakè ghi' tolorraghi sè bisa nyeddhing ka engko'. Enjâ', engko' ta' kalowar polè. Ternyata tinggal jâgâ dâri mimpèn, jârèya aperrang, sahabat jârèya aperrang. Kapan bâdâ rèng nombhâghâ, èambâ'. Artèna dâri kaburu, abiluk. Pasèr abiluk, peddhâng abiluk, sampè' ècarèta'aghi ka bhârengnga. Engko' heran ka rèya, rè. Mon ta' tèkè loro anu nara, Said nara Asman. Lambâ' engko' toman ngèdhing pangajiân jârèya. Jârèya ternyata dila ollè 3 arè, pas langsung sèdhâ. Iyâ, dhâddhi, kaburu, iyâ, ha? Iyâ. Dhâddhi jârèya arèya, yâ, èantos sè kowa. Engko' abit ngantos kakè, encan hurul ain rèya. Engko' abit ngantos kakè. È kowa. Nah, iyâ, dhâddhi kakè sapa? Iyâ, engko' bidadari binèna kakè, kowa. Arèya, insyaallah tekka hajhât engko'. Amin. Adhâ'âr sakonè' pola makè. Èngghi. Èngghi. Terros, ghi. Wa kana Sayyidi Ahmad bin Ar-Rifa'i, bân bâdâ pasèra Ghustè bhâdhân kaulâ, Sayyid Ahmad Ar-Rifa'i rahimahullah ta'ala, yaqulu li ashabihi, adhâbu pasèra Ahmad Ar-Rifa'i dâ' ka pan-bârâmpan sarengnga, sahabaddhâ, santrèn, "Alaikum bil qiyami fi thulthi li akhira minal lail." Li akhiri apa li akhira? Hah? Li akhirin. "Alaikum bil qiyami." Nep-teppa'na sampèyan kabbhi kalabân jumenneng fi thulthi è dâlem sapertellon, li akhirin sè terakhir, sè di-budi minal lail. Nèka thulthi nèka dâri kol 3. Hah? As-sulusul akhir. Thulthil akhir. Sulus napa sul? Sulus. Al-akhir, èngghi bânnè li akhir. Oh, langsung bâdâ level lagi. Èngghi, fi thuluthil akhir. Èngghi. Dhâddhi, è dâlem sapertellon sè di-budi dâri malem. Dhâddhi, sapertellon terakhir dâri malem nèka molaè dâri kol 2.30, kol 4 sampè' sobbhu. Èngghi. Enjâ', dâri kol 11 sampè' kol bârâmpa? Du'man pertama. Ah, terros, iyâ. Lagi. Ennem ta' iyâ? Ennem, pètto', bâllu', sanga', 10. Tèdung kol 10, 11, 12, tong, 2. Ngèdhing kol 2. Nèka Sayyid Ahmad. Èngghi, èngghi. Sayyid Ahmad nèka termasuk sè aghâdhuwin kakaramadan asalaman langsung sareng Kanjeng Ghustè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È bâkto beliau umroh, beliau ngolok salam, "Assalamualaikum ya jaddi." Langsung orèng samasjid ngèdhing kabbhi. "Waalaikumsalam." Marè sanèka Sayyid Ahmad nèka robbhu toju', pas mundur ka budi, sakejjhâ' aghi' pas langsung bâdâ asta molja kalowar dâri kobhurânna Kanjeng Ghustè. Nèka orèng sadhâjâna orèng sè masjid nèka nèngalè sadhâjâ. Nèka termasuk dâri kakaramatna Sayyid Ar-Rifa'i sè nèngalè. Sè nyaksè'è. Masalah sè asalaman nèka kakaramadan sè termasuk mutawatir ghâdhuwânna beliau. Kan kakaramadan panèka sadhâjâna ahad. Terkecuali kakaramatanna Syekh Abdul Qadir Jilani, pas panèka maso' è dâlem panèka, dâlem panèka. Nèka. Bânnè, ahad. Rè kan, ta' kabbhi orèng nyaksè'è. Perorangan. Mon togghâlânè kan èbuwân, 12.000. 12.000. 12.000 nèngalè kasta. Allah. Mangkana bâgiyân orèng sè ta' setuju, rè kan dâri ulama zaman kadhâ' mangkèn nèka, sè ta' setuju èkabâlâ, arowa bânnè Kanjeng Nabi rowa. Dhâddhi arowa ada kemungkinan setan sè kalowar. Kadhâddhiyân, sè ta' parcajâ. Sè ta' parcajâ. Èngghi, terros, ghi. "Wa la tufarritu fi dzalika," bân jhâ' ènthèng sampèyan kabbhi, fi dzalika, è dâlem ka'rowa jâgâ è sepertiga sè terakhir. Apa termasuk kakaramatanna Ahmad Ar-Rifai? Apa kèng mukjizat Kanjeng Nabi? Apa paduan jâ' nyaman? Berupa anu. Karomah sih, karomah. Iyâ, karomah. Iyâ. Terros, terros, ngèrèng. Bâdâ mic bâbâ angghuy kabel, angghuy kabel bhâi. Manabi èmo dâri hadis, kayak begini, "Man bata lailah," nèka ca'èpon kan anu, ollè bidadari sè nyaksè'è nèka. "Tadarakat lahu al-hurul ain." Manabi rèng binè' kadhi napa ca'èpon? Ollè napa? Ma' kadha Khusus ka orèng lakè' jâ, pon. Nèka pertanyaan dâri Ma' yang pasti bidadari panèka tadâ' bidadara, tadâ'. Bidadari nèka koro èsadhiyâ'aghi bâgiyân orèng lakè'. Pertanyaanna, apa napa orèng binè' ma' ta' ollè dâri ka'dinto? Ma' pas ta' ollè atong-bitong lakè, misalkan. Polana sacara duniyawi bhâi, manossa rèng binè' panèka sè èangghep iffah, sè èangghep syarifah, angghep molja è matana manossa, nèka mon andi' lakè sèttong. Mon satèya ka sè lakè'. Mon orèng ghellâ' panèka kè-lakèyan otabâ rèkan bânnya' lakèn, bâ'na, èngghi. Sè jelas jhâlân ta' resmi, kan, nèka ina. Ponapa polè è ajunanna malaèkat, è ajunanna manossa. Dhâddhi orèng binè' panèka ghun ta' èberri' bidadara. Èngghi, ta' èberri' bindhârâ pamana èngghi. Maka ka'dissa' ponapa? Mènangka kamoljâ'ân bagi sè binè'. La parkara kèng ka'dinto ponapa tadarakat haulahul hurul ain panèka? Ghântèn ponapa ta' onèng ghulâ. Èngghi. Èngghi. Mangkana mon bâdâ ulama. Hah? Tapè mon ma' kaya daftar kabbhi, dâ. Èngghi. Tapè ghi' bhuru, terrangaghi ma' Kè Ali. Sè ta' èberri' ghi' bhuru. Justru nèka kahormatanna. Mon rèng lakè' kadhâng èberri' nèka bânnè kèng anu kadhâng. Jhâ' la kèng model ghuruman kassa' mon rèng lakè'. Dhâddhi mon rèng binè' ta' èberri' nèka sè kahormatan. Èngghi. Manabi mon sè matè lakèna, pahalaghi polè. Sè ka'dimma ghu-lagghu sè èkapolong mon salamet è sowarghâ. Coba, coba. Bhunten, bhunten, bânnè saka'dinto. Bhunten, bhunten, Pak, saè nèka. Ghustè Kanjeng Nabi, bânnè, bânnè, lakar la adhâbu, tatkala nèngalè è dâlem sowarghâ panèka, è dâlem naraka panèka, ternyata palèng bânnya' rèng binè'. Bilâ maso' dâ' ka sowarghâ, palèng bânnya' rèng binè'. Padâ. Mangkana ponapa? È ka'dissa' hikmadda, karna rèng binè' è dhunnya ka'dinto bânnya'an daripada rèng lakè'. Lambâ' è jhâmanna Sayyidina Sulaiman alaihissalam, rèng lakè' panèka èngghi, Nabi Sulaiman nèka arajhi panèka sampè' 1000. Pas dâpa' ka jhâmanna Sayyidina Musa, Sayyidina Isa alaihissalam. È ka'dissa' Sayyidina Isa alaihissalam panèka, Nabi Isa. Èngghi. È ka'dissa' Sayyidina Isa ka'dinto karna terlahir dâri èbhu bân ta' aghâdhuwân bapa', maka cèpon è dâlem masalah akadhi ka'dinto sangat, anu, rentan dâ' ka abâ'. Dhâddhi èparèngè syarè'at bahwa è jhâmanna Sayyidina Isa setiap rèng lakè' kodhu sèttong. Baru dâpa' ka jhâmanna Sayyidina Musa alaihissalam. Èngghi, jhâman Sayyidina Musa, kan Musa kaadâ', kan. Musa kaadâ'. Kèng karo ghun, mangkèn anona rèken bân ommat Muhammad panèka ponapa? Ma' pas dhing è Sayyidina Musa, è Sayyidina Isa sèttong, è ommat Muhammad panèka pa'-empa'. Sabâbbhâ, è dâlem tafsir Ibn Katsir, ka'dinto èdhâbuwâghi. Ka'dissa' cèpon lambâ', è bâkto Sayyidina Musa ka'dinto buru dâri tantarana Fir'aun. Nèka kan sè meddhâk ka dâlem tasè' panèka Fir'aun bân tantarana lakè'an kabbhi. Binè'an èdingghâl è ka'dissa'. La maka dâri ka'dinto tatkala èghulung tadâ' sè salamet. Orèng sè maso' ka dâlem tasè' panèka è budi bânnya' janda. Terros panèka toron-menurun sampè' è ka'dissa' èkabâlâ anapa cèpon? Ommat Muhammad ma' pas èpakon pa'-empa'. Polana bânnya' karèn binè'an sè ka'dimma membutuhkan dâ' ka lakè. Nah, pas termaso' èsebbhut è dâlem Ibn Katsir ka'dinto, mon orèng binè' Messer, nèka kan sifat secara umum, rata-rata mennang ka sè lakè'. Anu, bângal. Ma' sapanèka, polana è Messer. Èngghi anu, poko' mon abinè bân rèng Arab, èghâbây conto, jhâ' binè ka Messer. Pagghun kakè maghlup mon ka Messer. Dâlem sadhâjâna apaan bhâi. Èngghi. La apa-napa ma' sapanèka? Lambâ', èngghi, è anu, ka'dimma? Bânnè. Lambâ' è jhâmanna Sayyidina Musa nèka kan binèn bânnya' anu, bânnya' binèn anu, rèken bupati, binèn orèng-orèng rajâ kissa, orèng biyasa soghi kissa. Pas èkabin bân Bani Isra'il sè èangghep èna bân mereka. Sampè' lambâ' panèka la yujalisuhum, la yata'akaluna bihim. Rèken ta' ngakan bân anu, èngghi. Dhâri èna'aghi. Lah, maka dhâri ka'dinto cèpon, èngghi, kabiyasaan orèng binè' Messer panèka mon alakè lakar la neng tas-atas. Jhâ' moghâ, Ka'. Allahumma shalli ala Muhammad. Maksudnya, è dâlem sagala anu, negghu'â ka anu panèka. Lah, nèka hikmadda, anapa ommat Muhammad panèka pas èberri' pa'-empa'? Èberri' pa'-empa' ommat Muhammad. Hah? Sèttong è compo'. Èngghi. Èngghi. Èberri' pa'-empa'. Èngghi. Èberri' pa'-empa'. Èngghi, anapa malè ngèmbângè ka'dinto? Lah, dhâddhi, bânnya'an rèng binè' sè bâdâ è dâlem naraka, jhâ' madhâddhi pèkkèran ka orèng binè' sè bâdâ è dhunnya, karena bânnya'an rèng binè' dâlem sowarghâ lebbi bânnya' jhughân. Èngghi. Terros, ghi. "Wa la tufarritu fi dzalika," bân jhâ' ènthèng kabbhi è dâlem panèka qiyamul lail. Jhumenneng è sapertellon terakhir minal lail. Arapa? Apa-napa? "Fa innahu ma min lailatin min layalis sanah illa wa yanzilu fiha rizqun minas sama'i." Dhâddhi, tadâ' dhâri sèttong malem, dhâri pan-bârâmpan malem taon, illa angèng toron fiha è dâlem malem ghellâ' ponapa rejekkè dhâri langngè'. Dhâddhi, can anu, istijabah nèka bânnè coma bân Jum'at malolo, bân malem bâdâ toronan rejekkè sè parlo kita amba' neng saparo, apa? Sapertellon terakhir dhâri malem. Bân malem. Bân malem. "Fayufarraqu 'alal mustaiqidhin." Pa' kabbhi sataon, selama sataon. Iyâ. "Fayufarraqu 'alal mustaiqidhin." Maka ècar-bhencar ghellâ' rejekkè ghellâ' attas orèng-orèng sè ngèdhing. "Wa yuhramu minhun naimun," bân kabhengngèng minhu dhâri rejekkè ghellâ' pasèra orèng-orèng sè tèdung. Ka'dinto. Ta' ollè. Dhâddhi, ngèrèng È dâlem kalèma. Bân malem. È dâlem kalèma ka'dinto, manabi makthutot nasar, bânnè, bânnè Audi berarti. Bhunten, cèpon, ponapa ka'dinto bâdâ kapalaènan polana lafal ta' padâ sè ka'dinto. Manabi neng ka'dinto bânnè rizqun. Bâli' nasarun sè ka'dinto. Nasar, nasarun sè ka'dinto. Nasarun minas sama. Nasarun minas sama sè ka'dinto. Apa nasarun, Pak? Bânnè nasirun. Di lafal ka'dinto kan bisa nasarun, bisa nisarun sè ka'dinto. Kan cuma nasar, nasar ka'dinto sabiyasana. Oh, non sa ro. Ditaburan. Ah, gitu. Ada. Bâdâ anu, bâdâ kata. Bâdâ. Nisarun nih. Bisa nasarun. Dâri ma? Nasirun nasarun. Mare nasa bâdâ. Nasarun tokang tabur. Pola. Ya, intin bâdâ paparèng sè parlo èsandhimèn bi' bâ'-abâ'ân bân malem. Èngghi nèka ta' kèng polana ta' abentuk, ta' kètèla' matè èngghi, tan-tarètan. Jhâreng bhâreng ghulâ ri'-bâri'ân awal Ramadan nèka ghulâ bâdâ sèttong ustad nelpon ghulâ. "Sampèyan akhotbah è ka'imman ra? È Masjid Abi Bakar. Polè Masjid Mitèng. Onèng bâdâ uang kehormatan ra dâri pamarènta kaangghuy khotib." Dâremma parsaratna, èngghi aghâbây mokka' rekening Bank Jatim sekian, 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 sekian. Nèka ghulâ sa'-pasa'an entar ka Bank Jatim. Pèssèna 2 juta. Nèka, 2 juta, sa'-pasa'an entar ka Bank Jatim. Dhâddhi napa' bâng-labâng ghulâ maskeran. Adhu. Apa dhâng-ghâdhâng Bank Jatim kok molè ghulâ. Dhâddhi, akhèrra bhidhân ghulâ èghântèyaghi ka Imam Rawatib Masjid Mitèng, Nufal. Èurussaghi kabbhi bhidhân ghulâ, kabbhi lastarè, alhamdulillah, pencairannya 7 Syawal. 2000? Enjâ', ta' ollè engko'. Èngghi. Dhâddhi, nèka ta' kèng polana. Nèka, Berarti nèka mon jhâ' sakènga abentuk, èkatellè'èn mata. Tongghâlla kassa' orèng abhâjâng rawatib sabellun dhuhur empa', samarèna empa', shalla ma'ahu sara sab'una alfa malak. Èngghi. Ghustè Allah yabna lahu baitan fil jannah. Dhâddhi, tarawih mon 10 salam, 10 rèmpo. Pasa'an sèttong pasa' panèka qasr. Qasr panèka istana. Sè luas luar biasa. Asojud è sèttong è malem Ramadan, sojud sèttong panèka ètolès bân Ghustè Allah alfan wa sab'amiyah. Dhâddhi sèttong sojudân. Mon sampè' 20 sojud. Èngghi. 1700. Sojudân. Satu sojud. Èngghi. Satu sojud. Bânnè kèng tong-bitonganna, bânnè kèng kèr-èkèrna. Coma, è ka'dinto kan parlo èterrangngaghi ma'lè parappa'an atarawi kè sè andi' ngabhunga'an. Bân ta' kalowar dhâri kaikhlasan, bhunten. Èngghi parkara kèng sampèyan terro rèkan masiwallah, apa napa èngghi buwâng dâ' ka masiwallah rèkan lebbi Èngghi afdal. Inti can dhân ghulâ informasi bisyaro-bisyaro saè sè dhâri hadis maupun dhâri dhâbuna ulama, kabâ-abâ'ân kan masya Allah. Cuman kenapa kita masih enggan melakukannya? Karena tak terlihat oleh mata. Èngghi kassa' tongghâlla abhâjâng qobliyata dhuhur empa', marèna empa' kassa' abhâjâng, 70.000 malaèkat, sala bânnè kor abhâjâng. Ghi' nyo'onnaghi saporan. Tapè abâ' ta' alako. Apa-napa ghi' polana ta' èkatella' mata. Coba lah bâdâ informasi sholat dhuhur berjamaah Masjid Jami' bersama Jokowi, sè nganèng dâ'-adâ'. Karena èliput. Enga' panèka, anon. Sèttong pasa'an, sabbhân pasa, sabbhân arè. Sabbhân arè kèng. Qasrun fil jannah. Setiap sholat lail panèka baitan fil jannah. Bân setiap sojud panèka alfan wa sab'amiyah. Nèka. Mon mahsus laèn, mahsus Mohdar. Sengka ka fadilah, ka fadilah. Ollè ro mahsus è sowarghâ. Dina kala maso' sowarghâ engko' abâng bhunga iku. Mangkèn. Mon dhâbuna makè koddas, mon terro, anu, andi' asadhâka'a tellor sabikep. Asadhâka'a tellor sèttong, lân pasa. Sè la tongghâlla tellor sèttong, ta'dilu apa? 1000. Al hasanatu fihi, al hasanatu fihi ka alfi hasanati. Tambah tellor 1000. Ta' langkong. Ta' langkong informasi pola bâdâ sè kasokan. Mangkèn guru ngajhi untuk Kabupaten Sampang, pola bâdâ sè berdomisili è Kecamatan Omben, kèrèm KTP dâ' ka abdhina. La pola ollè, la pola. Karena ka'dinto langsung dhâri Bupati ka dhân ghulâ. Ghulâ bâdâ KUA Omben ghulâ. Asar korang 15 menit, lanjut napa kadhi napa ya? Lanjut. Bâdâ pertanyaan, bâdâ pertanyaan. Ka Atuf. Ini Ka Atuf kadâ' bângko. Èngghi ka'dinto kan pembahasan masalah setiap malem ka'dinto bâdâ rezeki toron dhâri paparèng dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan ka'dinto, tèngghi. Ka'dinto pembahasan terakhir bahwa sabbhân malem ka'dinto bâdâ rezeki khusus sè lakar la ètabur sareng Allah, sè mèlo orèng sè ta' sarèn. Orèng sè tèdung ta' mèlo. Èngghi. Dhân ghulâ dhimèn pernah ghering. Èngghi. Pernah ghering dhân ghulâ lambâ' abit luar biasa, bahkan èsangka dhân ghulâ ta' pernah, ta' kèra bisa odi' polè karena tabu' bârâ. Èngghi, neng ka'dissa' dhân ghulâ, ghulâ non. Pernah os-maosan amotlak kètab, è ka'dinto, ka'dinto, takar kalopè ponapa kètab. Neng ka'dinto bâdâ, è malem ka'dinto bâdâ angèn khusus. Ngara'an manabi ta' kalèro sè èdhâbuwâghi Nasimus Soba ngara. Ghi. Ka'dinto, angèn ka'dinto masthè dhâng-kadhâng ngomba dhâri bârâ' dâjâ ngara. Ka'dinto. Ah, lè ka'dinto ngombâr angèn ka'dinto, anu, napa laon ca'èpon. Dhâddhi ghulâ malolo bâ'-ambâ'ân ka'dinto. Karena ghulâ ngambri abârâs istilahna. Panèka angèn ka'dinto manabi teppa' dâ' ka orèng sè rowet, maka bhâkal jembhârâ. Teppa' ka orèng sè ghering bhâkal bârâs, sè ka'dinto neng keterangan ka'dinto. Lè ka'dinto angèn ka'dinto ca'èpon ngombârâ è adâ'ân sobbhu sakonè'. Iyâ, adâ' sobbhu sakonè'. Dhâddhi ka'dinto termasuk rejekkè sè ètoronnaghi mungkin Allah. Èngghi kodhu ngèdhing ka'dinto. Bhunten ta' kodhu. Bhunten, kèng kaghun ghulâ dhâk-ngandhâk malolo ka'dinto. Ma' pola ghulâ ya andi' kayakinan, ghulâ mungkin capo' angèn ka'dinto. Sè bârâs mungkin ka'dinto iki. Dhâddhi, ka'dinto poinna bahwa sabbhân malem ka'dinto bâdâ rejekkè sè luar biasa dâri ajunan Allah Ta'ala, sè khusus ka orèng sè ta' tèdung. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Enga' ka rèng binè' paghi' neng sowarghâ, ta' kèra mellas. Mon rèng lakè' sè ontong kodhu bânnya' sarat, ghi' kodhu rèya, kodhu rèya. Mon rèng binè' sèttong, cokop atoro' dâ' ka sè lakè', bân, lha, ta' iyâ. Palèng ghâmpang, ghâmpang sowarghâ, ghâmpang narakana. Mon rèng lakè' sè ollè kaontongan rèya ghi' kodhu bhâjâng malem, sekian, iyâ, banyak ini dan itu. Tapè rèng binè' cokop sèttong. Nabi Hasyim anu, mon rèng lakè' ollè bidadari, mon rèng binè' bhâghus lagi buru, dhâddhi ratona. Apa padâ ta' morep paghi', iyâ ghi' mandhâr ontong bhâi. Abâ', bânnè abâ', abâ'. Patanya dâ' ka alè'-alè'. Muhammad. Allahumma shalli wa sallim. Dâ' lè'-alè' ra-lora sè bisa mètong ghellâ' okoran tsuluts. Dhâbuna Ghustè è Surat Muzammil. È Surat Muzammil lagi. Dâlem, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innaka taqumu. Hah? Lah, coba, anu, rincèyaghi. Nisfahu wa thuluthahu, umpamana èngghi. Enak, yes, ghellâ' sampè' kol 10, sampè'. Dâri ma', Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi sè abhungo, pas salaèn polè, pas aghungo. Dâ' iyâ, coba. Mon pas Daud kan la sarè. Ka'dinto mon sè bâgi tello' ka'dinto Nabi Daud. Ka'dinto kullul lail. Kullul lail, kol 8, kol 9, kol 10, kol 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. Pas tsulutul lail. 8, 9, 10, 11, 12. Oh, sè celleng, sè celleng. 1, 2, 3, 4. Oke. Tsulutul lail. Pas sudus, sudusul lail, 2, 3, 4, 20. Setengah 5. Iyâ, ya malah sudus. Kan bâdâ nisfahu, bâdâ ausit. Ausit ya sudus. Malem di kol 6. Pas è ayat ini sih, soalnya kan pernah alako qiyam, Mon ka Kanjeng Nabi wajib anu panèka. Artèna Kanjeng Ghustè bânnè dâ' iyâ. Asarèn di kol 10, abhungo kol 2. Asarèn kol 3, abhungo kol setengah 5. Apa dâ' iyâ? Amarnaka an taquma nisfal lail bi ziyadatin qalilah au nuqsanin qalil. Sapanèka tafsirna. Dhâddhi, pernah Kanjeng Nabi kantos abhungo saparo malem, kadhâng lebbi sakonè' dhâri saparo. Lebbi ka, ngadâ, la nèka. Tanda tanya aja ya. Oh, pernah Ghustè Kanjeng Nabi asarèn kol 11. Asarèn kol 11, abhungo kol 2. Karo sajjhâm asarèn. Nah? Iyâ, dhâri kol 10.20 asarèn, abhungo kol 12. Pernah jhughân istirahat jam 8, abhungo kol 9. Iyâ, apa? Èngghi. Pernah asarèn kol 9, kol 10. Abhungo kol 11. Dhâddhi maksodda, asarèn kol 10 bânnè ngala' bhântal kol 10 nèka. Kol 9. Dhâddhi qum sulusahu dhâri kol 3, kol berapa? Kol 4, kol 5. Kol 2.40 sampè' kol 5. Pas sè qum sulusaihi? Sè qum sulusaihi, sulusaihi dhâri 11.40 sampè' kol 5. Ta' asarèn. Ngala'è budi sadhâjâ Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' asarèn polè nyaman. Bilâ marè tahajjud. Enten sè èbâca nèka. Arè kan waktu istirahat. Istirahat. Istirahat ghâllu, sholat. سعدنا في الدنيا، فوزنا في الأخرى، بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء. سعدنا في الدنيا، فوزنا في الأخرى، بخديجة الكبرى وفاطمة الزهراء.